Алло? Апа, жақсымын, жақсымын, өзіңіз қалайсыз? Я, үлкен компанияға жұмысқа тұрғам. Аха, бұйыртса ақша жинап, апа, мен Голливудқа актрисалыққа оқуға барам. Аха. Айша апа екеміз қыдырамыз. Мен сені анау кинодағы Сан-Францискодағы мосттарға соған апарам. Сосын Бруклинский мостқа апарам. Апа мен сені еще Нью-Йорктағы Таймс-скверға апарам. Это еще не все апа. Мен сені анау метро бар ғой Нью-Йорктағы соған апарам. Но самое главное мен саған сначала анау пандустан жеңіл өтетін, оңай өтетін коляска алып берем электронный, я. Аха. Каскад. Апа, мен жұмысқа шақырып отыр. Я тез-тез бару керек. Аха, рахмет. Аха, потом хабарласам. Сүйдім. Білесіз бе, аға жұмыс бар ма? Жұмыс жоқ. Өзіңізге жұмыс жоқ. Қайда өз кіргіңіз бе? Жоқ, кеше ғана алып қой. Күн бағасы 10 мың теңге. Қарызға беретінмеш. Қайтарып берем, аға, мен армадыма жету үшін ақша жинап барам. Замечательный день, то ли попить чаю, то ли повеситься. То ли спрыгнуть с моста. Апа, кешір. Мен саған коляска алып бере алмайтын болдым. Мен өз-өзімді кешірем. Бруклинский мостқа бармайтын болдым. Зачем маған Бруклинский мост? Бару мне? Сколько стоит мечта?